postman. Dwi eisiau bod yn ffermwr pryd dwi fawr. Dwi eisiau bod yn mechanic. Pryd dwi fawr, dwi eisiau bod yn spa dawnswr a gwerthu pethau. Dwi eisiau bod yn footballer. Disman. Pryd dwi ddau'n fawr, fydda eisiau bod yn ffermwr. I fi gael bod yn mechanic, mae rhaid i fi wneud y dda yn ysgol a gwrando ar be mae'r athro neu athrawes yn dweud. Gwrando'n asid. Rhaid mynd i'r coleg a wedyn gwneud profiad gwaith a wedyn prynu ffarm. Dwi yn mynd i coleg i dawnsio, dysgu dawnsio. Pan dwi'n tyfu fyny, dwi'n meddwl bod fi'n gorfod gael lot o qualifications i agor garage yn hyn. Yr unig beth dwi eisiau gwneud i fod yn ffermwr yw mynd i coleg ac cael tysysgrif da. Pwsio bobl o gwmpas. Chwarae gwmpas a pethau fel yna. Gadael y tîm lawr. Dwi'n mynd i ddweud bod na wbath completely gwahanol wrong efo ceir nhw jyst i gael mwy o bres. Beth rhaid i fi ddim wneud yw bod yn gas gyda anifeiliaid. Y peth dwi'n eisiau gwneud yn wrong yw ddim bod yn gas o anifeiliaid. Hwffio. Yn Llundain neu rwla neu yn stryd Blaena? Blaena. Yn un llan ffestiniog neu yn Rhythun? Unau Blaen ffestiniog neu llan ffestiniog? Rhedeg ffarm. Mynd ar Britain's Got Talent a ennill o. Cael ei cheisio gan Mr Bean neu ffermyr. Pam dwi'n ei pêl-droed bod mae Percy o Man U yn ddysgu fi. Mynd ar The Voice a Britain's Got Talent.